Tadi muternya tuh gini loh, bener-bener muter di tempat ya. Oh, ini kan kalau digerakin pakai tangan tuh dia nggak seimbang muternya. Apa tuh? Ada orang khusus, kuburan khusus untuk bayi-bayi gitu Ya khusus. dengar nggak? Perempuan tapi baju merah, rambutnya panjang. Ketawa loh. Waduh, dewasa bro. Nah, Chen, bintang tamu yang mau ikut mana? Yang bintang tamu yang mana? Oh, nih. Siapa namanya, Dek? Tutdi. Oke, siap. Adik mana? Jadi karena kita mau masuk bertiga ya sama bintang tamu warga sini tempat. Udah biasa kesini apa gimana? Pernah sih, tapi siangnya. Oh, siangnya. Kejadian yang pernah dialamin sini gimana? Oh, belum pernah. Belum pernah. Cuma kepo aja pengen masuk malamnya kayak gimana ya. Kita ke basementnya langsung yuk. Cari tangga ke basement. Oke, kita nyari dream yang tadi di explore, yang gerak sendiri. Ini kita liatin dreamnya gerak sendiri sebelah kanan ya. Ini logika kalau dreamnya tuh gerak sendiri, pasti airnya tuh gerak juga. Oh ini, tadi ini muter sendiri dreamnya. Dulu katanya ada lele kan? Lele? Iya. Lele jadi-jadian apa lele asli? Orang tahu itu. Katanya, ada yang pernah lihat nggak lelenya? Nggak, teman kasih tahu. Yang teman. Ini misalnya kalau digerakin tuh kayak gini ya, pasti gelombang airnya. Nah, pasti gelombang airnya. Gelombang. Tadi muternya tuh gini loh, bener-bener muter di tempat ya. Oh, ini kan kalau digerakin pakai tangan tuh dia nggak seimbang muternya. Lele itu. Lele. Oh ya lele no. Lele. Oh lele kecil ya. Iya. Itu lele kelihatan. Berapa ada lele? Kok kurang tahu tuh. Terus satu aja lele. Oh ini kalau diputar pakai tangan tuh gini ya tuh dia. Iya. Nggak beraturan muternya. Ini nggak di sini gentongnya tuh sini. Di mana gentongnya sebelum sini? Sini tuh. Sini ini. Nggak di sini sih gentongnya. Mungkin ada orang yang masukin ke sini mungkin. Mana nggak lele satu. Oke. Kita mau keliling sini aja. Di bawah dulu. Tadi explore kita belum sempat sih keliling di sini. Oke. Oh. Udah diam dreamnya tuh. Tadi muter terus loh. Permisi, maaf kita kesini nggak ada mengganggu ya. Kita nggak ada maksud mengganggu. Ini kita ada di basementnya di bagian paling bawah gedung. Ini banyak gundukan galian saluran mungkin. Ada apa? Ada lele lagi. Mungkin pekerja dulu yang naruh lele sini nggak? Kecebong banyak. Kita ke pojokan coba yuk. Ke pojokan sana itu. Coba kita mau ke pojokan ya, paling pojok. Gimana Pin sini Pin? Masih aman, belum ada yang nongol. Masih belum ada yang nongol ya. Ini pengap banget sini. Kenapa? Ini ada gubuk sini. Ini mesin semen sih. Oh ini lantainya kita langsung kita naik apa gimana? Di mana dibilang jendela yang tadi banyak interaksi itu Pin, yang suara gerak-gerak kaki itu Pin? Di atas ya? Oke, kita ke atas yuk, lewat sini aja. Ini tangga basement ya. Kita mau naik ke lantainya, kita mau challenge ya. Mana kaca jendelanya tuh? Lantai 1? Lantai berapa ya? Oke, ini kita udah di lantai 2-nya. Jendela kaca yang banyak interaksi itu lantai 2 apa lantai 3 ya? Lantai 3? Tuh naik lagi 1. Lantai 3. Mana yang ada kaca itu? Oh ini. Oh yang udah setengah jadi. Oh ruangan yang ini ada kacanya.
Coba matiin lighting yuk. Matiin senternya. Kita gelapnya kayak gimana sih? Oh, gelap banget bro. Tuh dupa aja. Kita buka jendela aja. Oh, kelihatan mereka ya. Kalau di sana Jauh ya. Gimana? Belok kanan. Oke, ini kita udah ada di rooftopnya. Kita mau jalan paling atas. Nanti kita lari jauh banget nih, lari kalau ada apa-apa. jangan lari. Jangan lari. Jalan cepat aja. Itu sih. Swastiastu. Oke, udah di rooftop lagi. Ini baru enak udara sih. Ini ya. Ada yang mindahin nggak? Oh iya. Beda. Ada yang pernah kesini kayaknya. Mungkin ada orang kesini mungkin. Ini dipecahin gini tujuannya apa sih sini? Kurang tahu itu. Dipecah-pecahin. Oke, jadi kita di sini nggak maksud untuk menantang ya. Kita cuma pengen merasakan adrenalin dan mengungkap misteri yang ada di sini dan mitosnya tuh kan banyak warga di sini yang ngelihat ada cewek sosok putih yang sebelumnya dilihat sama Pin juga sini ya. Gimana Pin? Datang? Ada? Kepalanya pas pintu apa kaca? Pas pintu apa kaca jendela nih? Panas ya? Gimana? Sesak ya? Oke, jadi buat penunggu yang ada di sini silahkan kalau mau berinteraksi bareng kita silahkan. Kalau mau menunjukkan diri silahkan. Nggak, itu klub klip ini tuh. Nggak, itu klub klip ini. Apa tuh? Ada orang di tiangnya itu. Kok merinding ya? Tut lihat. Iya. Karena di sini ya. Sosoknya tuh apa? Nggak tahu. Ya hitam kok salah tuh. Bayangnya hitam ya? Ya. Oke, buat penunggu yang di sini kita nggak ada maksud mengganggu, kita cuma ingin berinteraksi aja. Jadi buat teman-teman di rumah juga pasti pengen ngelihat ada salah sosok kayak gitu lah. Pengen lihat ada sosok yang nampak di kamera, tapi itu nggak segampang yang kalian pikir juga ya. Susah sih dapetin sosok yang bisa nampak di kamera, tuh agak susah. Jadi emang beruntung. Permisi. Halo. Silahkan yang mau berinteraksi bareng kita, penunggu yang ada di sini. Silahkan bisa menampakkan diri atau berinteraksi lewat suara atau gerakin sesuatu lah benda yang ada di sini. Kelas berapa? Kelas 1 SMP. SMK. Oh, 1 SMK. Oke. Santai dulu yuk. Nanti duduk. Gimana, dah isi rasa penasaran masuk ke sini? Sudah. Udah. Tapi rasanya agak pengap ya. Agak pengap ya, panas ya. Masih sesak di sini. Karena aura negatifnya terlalu banyak sih juga punya. Padahal ini los, angin masuk loh. Nggak ada atapnya, jadi angin ini bebas masuk sini, tapi panas banget. Kita stay aja sini 10 menit, kayak berapa menit? Kita stay dulu, kita redupin dulu. Jam segini masih rame loh, gini kendaraan rasanya sudah. Lumayan Masih rame. orang pasar banyak. Oh, orang ke pasar. Oke, kita stay aja sini. Kita rasa interaksinya. Karena ada angin tuh, goyang-goyang tuh. Angin di atas. Tapi pengap. Makin pengap. Makin pengap. Lihat jam berapa dan ya? Udah ada jam 2 ya. Udah jam 2.13 tanggal 17 November. Pas ini tumpak wayang. Seharusnya sih kita magpaknya ke sini enaknya. Lebih serem lah.
pas makpak tumpak wayang mamakpak kajang kliwonnya. Karena rekomendasi dari penonton banyak yang minta pas tumpak wayang, jadi kita pas tumpak wayangnya ke sini. Tut ada cerita nggak sebelumnya? Mbak deketin sini tuh. Tut ada cerita nggak sebelumnya pengalaman selain di tempat ini, misalnya pengalaman melihat makhluk kayak gitu? Kalau pengalaman pernah waktu kecil dulu. Gimana tuh? Di sini kan rumahnya dekat sama kuburan ini, kuburan sama bayi. Kuburan apa? Kuburan, Kuburan Bali apa? kuburan bayi. Kuburan bayi. Enggak apa, kuburan anak kecil itu yang baru lahir tuh. Oh khusus, kuburan khusus untuk bayi-bayi gitu. Ya khusus. Ah, terus Di situ ada kayak orang gimana ya? Kayak orang bawa gini tuh. Kayak bawa mayat tuh. tapi bukan orang. Nggak tahu tuh. Dia tanya bapak, karena dia bilang palingan orang tuh gitu. Jam berapa? Jam 6 sore, Jam 6 sore. mau setengah 7 tuh. Sendirinya bapak tuh gimana? Berdua. Bapak tuh berdua gitu. Ya, tapi nggak orang sini kayaknya itu. Belum pernah lihat orang itu. Oh tapi belum nggak tahu itu orang itu siapa gitu, bukan warga sini gitu. Bukan kayaknya. Sama lagi saya tuh pas ini pas berkelahi sama kakak kan itu dibatas sama ibu kakaknya gini kayak namanya nangis itu, tapi kakaknya diam di belakang rumah. Kakaknya cewek apa cowok? Cowok tapi gini, saya nyari itu di kebun tuh ada sosok perempuan tapi baju merah, rambutnya panjang. Terus ngapain dia? Duduk aja, Sok merah tuh. duduk aja. Tapi saya panggil nggak mau nyaut, tapi mau dekati tapi bingung. Orang itu apa enggak, kan di pikiran orang apa enggak. Dan saya ibu saya dan kakaknya di belakang rumah. Tadi hilang sosok tuh gitu. Bentar saya hilang. Oke dah, berapa menit kita stay nih? Udah 10 menitan lebih dah. Kita balik apa gimana nih? Apa coba di lorong di bawah? Coba. Coba 2 kali ada nongol cewek. Lorong di bawah lantai berapa ya? Lantai ini di bawah ini. Oh lantai 4. Ya itu bahaya apa enggak? Enggak. Kalau kita nggak ganggu, dia cuma ngeliatin aja. Oh dia cuma ngeliatin ya. Oke, kita mau turun ke lantai 4. Kita mau coba challenge lagi di lantai 4 nih. Apa Ben? Bapak itu. Nama Ben? Nongol lagi. Nongol di mana? Oke, kita di lantai 4 nya. Ini sungai sebelah ini ada sungai tadi ya? Tadi di sini kan? Merinding nggak? Permisi. Sosok apa tuh yang cewek lagi tuh? Cewek itu lagi. Cewek. Mana? Lagi nongol? Enggak, dari interest. Dengar nggak? Urusan? Iya. Dengar nggak? Sana. Gitu loh, ketawa loh. Waduh. Iya. Lorong itu dah. Mbak Suster, Mbak Kuntilanak. Siapa yang ketawa tadi ya? Bisa nampak di kamera. Halo. Oke, kita challenge sini ya yuk. Kayak seru dah sini dah. Ini merinding. Merinding ku loh. Katanya bersiul bisa manggil setan. Udah berapa kali nyoba bersiul, cuma merinding aja sih kita, karena aku pribadi nggak bisa lihat karena nggak ada punya kelebihan untuk bisa melihat. Oke Mbak, siapapun tadi yang ketawa silahkan nampak di kamera. Kita kesini cuma mau silaturahmi aja ya, nggak ada maksud untuk mengganggu.
Silakan kalau mau interaksi, silakan bisa tunjukkan dirinya. Nah, itu suara motor. Halo Mbak. Mbak Suster, masa Mbak Suster? Mbak Suster kayak belum jadi kalau masih kayak. Jadi ketut dini mah berani dia mentalnya. Nah ini sih takut cahaya biasanya ya. Kalau kita senterin dia kabur. Ah? Redupin yuk, kita redupin yuk. Ini kayaknya seru nih bakal nih kalau mau nongol. Aduh, Mbak matiin senternya tuh. Halo, like. Ini gelap banget bro, senternya mati, gelap banget. Aduh, capek. Capek keliling, keringetan, olahraga malam. Soalnya Dinda udaranya beda. Udaranya emang panas banget sini. Panas. Debu lagi. Kalau di bawah beda. Kalau di bawah ping atas beda juga kalau di sini. Apa? Pengap. Coba liatin debu naik semuanya. Tenggorokannya udah serak loh. Udah pada tidur hantunya nih. Capek dia. Capek dia. Om Swastiastu, waktu kelelawar. Kelelawar. Permisi. Jadi buat teman-teman penunggu yang dari sini, kita cuma mau berinteraksi aja, nggak ada maksud mengganggu ya. Cuma ngisi rasa penasaran dan mengungkap mitos dan misteri yang ada di bangunan ini aja, nggak ada lebih. Suara mobil jam segini loh. Emang biasa ada mobil jam segini yang gede-gede gitu? Biasa. Tapi sini nggak usah. Ini timuran Jarang. Jadi warga di sini emang jam segini masih on ya? kalau masih on. Di sini pernah ke pasar banyak. Oh, banyakan ke pasar. Orang udah ke pasar, kita masih gelayapan gini. Orang nggak punya kerjaan. Orang masih libur. Orang masih libur. Tengok tadi Di mana tuh? Di atas. Oh, udah di atas gitu-gitu. Iya, enggak sini di apa samping sini. Dinding. Oh, sampai dinding ini di pojok. Warna hitam. Jadi dia yang berani nih gitu. Ada pin lagi pin? Belum. Apa kita balik ya yuk? Capek dah dari jam berapa? Jam 11 keliling. Kita live di Instagram dan YouTube nya Bali Punya Cerita juga keliling. Oke ya, kita dari tadi cuma challenge stay aja tuh ya Pin ya. Stay di bangunan ini, kira-kira sosok apa aja di sini. Pengen tahu juga, kita pengen mengungkap misteri dan mitos dari warga setempat juga. Jadi buat teman-teman yang udah nonton video ini, makasih banyak ya. Jangan lupa share, like, komen, dan subscribe. See you next video. Bye.